Empat. FM 87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, dangsanak Pro 4, di mana haja pian berada. Alhamdulillah, malam hari ini kita bisa betamuan di acara Madihin Syair Bakisah. Lawan ulun Rinda, malam hari ini sudah ada sidin pamadihinan nang alhamdulillah malam hari ini sudah hadir di studio, Bapak Haji Anang Syahrani. Assalamualaikum, apa habar pian, Pak? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, perdana kita, Pak. Sebenarnya kada perdana pang. Lawas aja pang sudah lah. Lawas. Cuman nang bakurinah, nang bakurinah nih. Bapandiran bedua nang ini nah. Nah, hanyar malam hari ini. Bahasa Banjar itu ngarannya bakurinah. Sehat aja alhamdulillah, Pak lah. Alhamdulillah sehat. Tetap semangat walaupun tadi cuaca, hujan rintik lah. Nah, sampai wahini ya, pinanya nih hujan. Tadi sudah menurunakan kuda. Nggih. Berangkat sakalinya belabat, bebulik. Nah, sama ulun kaya itu jua tadi tuh, bebulik. Ayo aja kita nang mencari nang pina ada kenaungan nah, nang begamat menjalanakan nah ini. Lawan pina rame jua pang. Kalau nih mengiau apa kan? Acil aja kada apa-apa. Nah, Acil Indah lah, ulun nih melihat nih pina rop pang lah nih, banyu kita nih pina naik. Nggih, bujur. Jadi alhamdulillah tadi pina tasunyi pang karena apa, pina labat, pina garimis hujan nih. Nggih. Tapi tetap berhati-hati. Apalagi jalanan licin mun hujan nang kaini. Ulun nih mun artinya kawa ulun tempuh aja. Insya Allah, Madihin Syair Bakisah tetap mengudara aja. Iya, nyata aja lah, harus banyak nang menghadangi nih. Nah, kita himbau jua nah gasan pian-pian nang ada di jalan wahini lah, karena kondisi hujan nih tetap hati-hati, kurangi kecepatan kendaraan. Ya, karena biasanya mun apa, hujan kayak ini licin jalan lah. Licin, lawan juga kita jarak pandang itu juga agak terganggu. Apalagi mun sudah faktor usia. Nah, itu kada kisahkan lagi sudah. Faktor usia nih serba bakurangan kita nih. Itu. Nah, asal jangan kurang duit aja. Kalau kurang duit tuh artinya pasti pang sudah. Artinya mun dihitungi bakurang, Oh, iya, balabih. Tapi tetap kita syukuri aja. Syukuri. Nah, ngaran rezeki itu, jar Allah, mun kita bersyukur akan ditambah nikmatnya. Nah, ya Allah, malah. Nang ngaran rezeki itu sebenarnya kada duit aja pang. Macam-macam, kesehatan. Macam-macam, kesehatan, ketenangan batin. Itu nang penting, tenang batin, tenang pikiran. Kemudian nang larang banar yang sehat nih nah. Inggih. Sudahnya, mun kada sehat biar duit banyak. Nih, kada kawa apa-apa, kita kada kawa menikmati. Bujur banar. Tena Acil Indah ya. Jadi, apa malam ini nih kita bakisahan dahulu. Inggih. Kisah pian dulu nih apa? Ada berita apa? Nah, kalau ulun nih karena di bidang ulun nih adalah penyelenggaraan haji dan umroh. Nggih. Nah, artinya ini sudah mulai pemberkasan paspor. Nggih. Nah, itu penting karena itu layanan dokumen ngarannya. Nggih. Nah, jadi jamaah haji itu banyak layanannya. Nggih. Mulai pendaftaran, ada jua nang pembatalan, ada jua kena tu penggabungan mahram, kemudian ada lagi nanti pendampingan haji lansia, nah, jamaah lansia, nah, mun pendampingan kena disabilitas. Nggih, itu lain lagi lah. Nah, iya. Nah, untuk informasi awal, untuk tahun ini lansia itu kisaran usia tu paling tinggi itu 90. Masya Allah. Kemudian paling rendah 83. Jadi besabar ya nang di bawah nang itu. Itu ada khusus pendampingnya lah untuk Belum, nanti, yang usia lanjut? Nanti kan kita menunggu dari apa nama instruksi pusat. Apalagi kami ini Acil Indah ada badan hanyar, badan apa ngarannya, penyelenggaraan haji, BPH ngarannya. Nggih, pembentukan yang hanyar nih. Mun kada salah Keppres atau Perpres itu 154. Nah, itu saling apa namanya bersinergi sementara ini dulu, ke mana arahnya. Nah, kita tunggu nanti perkembangan selanjutnya. Iya, yang pasti akan memberikan pelayanan yang terbaik lah ini gasan jamaah. Artinya kita itu memberikan layanan yang baik, melayani dengan hati, sesuai dengan arahan Rakernas Pak Menteri kami itu. Nggih. Itu Pak Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, MA. Jadi beliau itu memberikan bagaimana kita memberikan yang terbaik untuk umat lah. Nah, karena Kementerian Agama ini umat. Nggih. Sebenarnya dari umat mana saja. Nah, baik dari beberapa dirjen Dimas Islam, ada dirjen Kristen, Katolik, Hindu. Nah, dipilih. Artinya benderanya turunakan dulu. Satu aja, nang merah putih aja kita ikuti. Nah, itu. Nah, malam ini kita mengangkat, Acil Indah ai, kisah, misalnya kisah lawas pang sebujurnya lah. Lawas ya, nah, lawas tuh. Lawas banar. Cuma kayak apa ya lah, menyesuaikan kisah ini memberikan edukasi lawan kita. Jadi kisahnya ini, nah, itu mengenai apa namanya, lalat. Oke. Nah, lalat ini kan sesuatu nang dilihat aja kada nyaman sudah. Nggih, biasanya mahurungi makanan-makanan basi-basi nih tuh. Jadi lalat tempat ini sampah. Penghancur istana. Nah, kayak apa kisahnya? Kayak apa lah? Bisa hafal ya, jadi Indah ini sudah dijulungi tadi. Ih, hafal ulun tahu. Kisah kada tahu aja nih. Jadi memang itu sebenarnya lah dari apa namanya, tokoh nini ulun lihat itu ada istilah mimpi. Nggih. Nah, maka mimpi ini jangan jua mangalih. Ada seberataan bujur. Tapi ini pinanya dianui pang lah dari mimpi ini gitu. Nah, jadi ini sebelum kita memadihinakan, uraiakan dulu sedikit. Jadi pendengar Pro 4 dan pemirsa, nah, ada live streaming kita. Jadi nang pemulaan itu kisahnya Abu Nawas ini kada tahu bahwa rumahnya tuh dihancur raja. Gara-gara? Sultan. Nah, gara-gara Sultan ini bamimpi. Nggih. Bamimpi bahwa di bawah rumahan Abu Nawas itu ada patakan. Harta karun. Harta karun lah bahasa anunya tuh. Ada permata dan emas. Nah, agur kada wani ngaran pasukan, raja, pasukan raja. Sultan. Jadi ujar Abu Nawas, kenapa ding pina sedih? Anu, ka ai bahasa gitu Banjarnya nih. Habis rumah kita kada ada lagi. Tuh pian lihat nah, tihang-tihang aja lagi dibungkarinya lih raja, anak buah raja. Ujar itu di bawah rumahan kita nih ada harta karun, ada emas lawan permata. Sakalinya kadada jua, timbul kita kada bisi rumah lagi. Nah, itu kada bertanggung jawab, sini nang hancur tadi kada bulikakan lagi. Mandam Abu Nawas bah, ya Abu Nawas ini menjuali banar nih ini. Mandam. Mandam mengatakan, ya Abu Nawas lah, apa nih akal aku untuk menjawab nang ini? Kada kawa guring, kada kawa makan. Kada kawa guring, kada kawa makan, kada bisi rumah lagi, maka musim hujan nih ngalih banar. Handak ke mana, Bang? Handak ke mana, Bang? Nginap di rumah pian. Bahasa Banjarnya nih baandah. Handak wadah Acil Indah kah, wadah Amang Sara. Handak di anu, dia belanga, hancur belanga. Kursi, kursi hancur, kaca, kaca pecah. Apa ngarannya, ambal, ambal tahambur. Sarabanya, maka banyak banar. Besangu sidin. Hancur jua jadi. Hancur jua. Wah, ini. Raja nih tahu ya sudah. Bah, ya aja balas dendam mang suanang nih bahasa kitanya. Tapi nih. Pintar urang, akal halus. Akal halus dia udah hancur nih, mau habis ini. Nah, sesuai hati hitam putih. Habis sudah nang tadi hancur. Tamu tadi, tamunya ini tadi nang si lalat tadi. Tadi. Hancur ya. Ini urang rancaki menguri.